It soe fan 'e middei mear en mear opklearje en de kommende dagen hawwe we mear en mear bewolking, mar noch even weromkomme op it waar fan justerjûn en de ôfrûne nacht. Stevige winterse buien dy soargen foar glêdens, tonger, hagel, snie. It wie soms even wiet op de diken. No, de kommende dagen hawwe we mear te dwaan mei rein as mei wiete snie. Wol jûn en fannacht in tanimmende bewolking en we ha earst even rein of lichte rein. Mar letter fannacht klearret it ek wol wer op en in temperatuer om en by de 2 of de 3 graden hinne. Op de eilannen in pear graden heger en in matige oant krêftige wyn, noch altyd yn súdwestlike rjochtingen oant súdwest. En dan moarn, wetterkâld, sa woe ik it wol neame. In dei mei bewolking. Ik tink dat de sinne it net rêdt. En miskien letter in bytsje rein yn it Waadgebiet, yn it westlike part fan de provinsje, mar dêr hâldt it ek mei op. Nee, it drûge waar hat moarn oerdei de oerhân, dus kinne we der even op út. Mar wol goed klaaie, want it fielt troch in kombinaasje fan temperatuer, 5, 6 graden, op de eilannen wer even 1 of 2 graden heger, en in súdlike wyn, matich oant krêftich, fielt it wetterkâld oan. Yn de jûntiid en yn de nacht reint it dan ek en dan op nei it foarútsjoch. Ja, we gean moandei, tiisdei, woansdei toch wol wer rûzich waar temjitte. Moandei in krêftige wyn, moandei ek wol wat rein, ek noch wol wat sinne, mar tiisdei en woansdei reint it flink. Flink wat wetter, in protte wetter en stoarmich waar oant stoarm. En dan binne we wer werom by dit stoarmwaar en ik tink dat dêrnei, de dagen nei woansdei, ek noch stoarm bringe sille. Mar we moatte moandei mar wer even yn it waar sjen.